Lektioun 9, Reesen Moien Astrid, wou waars du déi lescht Woch? Ech war a Slowenien geflunn op Ljubljana, dat ass d'Haaptstad vu Slowenien. An, wéi war et? Huet et der gefall? Et war ganz interessant, d'Hotel, d'Iessen, d'Leit, d'Sitzungen, d'Rees mam Fliger an och d'Visitten, et war alles tiptop organiséiert, just d'Wieder hat eis all iwwerrascht, et hat déi ganzen Zäit geschneit. Wéi laang waars de dann do? Vum leschte Samschdeg bis dësen Donneschdeg, also bal eng ganz Woch. Has de da vill Gepäck matgeholl? Eng Wallis mat Kleeder, e Kuerf mat Schung an och en Nécessaire mat engem Kamp, enger Zännbiischt, engem Föhn, engem Stéck Seef, Ouerestäbercher an engem Dëppche Crème géint d'Falen. An nach eng Mapp mat deene wichtegsten Dossieren. Firwat waars du dann do? Do war eng Konferenz vum Europaparlament mat 78 Deputéierten aus Afrika, Karibik a Pazifik. Wéini flitts du dann nees eng Kéier fort? Am Abrëll fléien ech an de Peru. Rees du léiwer mam Auto, mam Fliger, mam Boot oder mam Zuch? Am léifste mam Zuch, mee dacks sinn d'Verbindungen net ganz gutt an et muss ee laang op den nächsten Zuch waarden. Wou huet et dir bis elo am allerbeschte gefall? D'Länner sinn all anescht, mee et gëtt e puer ganz schéi Plazen, zum Beispill Gozo, dat ass eng ganz kleng Insel bei Malta. Villmools Merci fir déi Informatiounen. Elo d'Verben. Fléien, ech fléien, du flitts, hien, hatt, si flitt, mir fléien, dir flitt, si fléien. Ech si mam Fliger geflunn. Um wéi vill Auer flitt mäi Fliger? Fueren, Ech fueren, du fiers, hien, hatt, si fiert, mir fueren, dir fuert, si fueren. Ech si mam Zuch an d'Vakanz gefuer. Ech si mam Auto an d'Vakanz gefuer. Um wéi vill Auer fiert den Zuch?